Ex qana' xqaawa', xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' naxk'e jun xsahil sa' eech'ool. Ak yook chik chi wulak sa' lee junkab'al li k'anjel xtzoloqo q'eqchi', b'ar wi' na'uxk li tzolok, na'ilmank chanru xtz'iib'ankil li junjunq chi aatin jo' ajwi' natzolmank chanru xyaab'asinkil li junjunq chi aatin. Ok qe chi aatinak chirix li xk'aj aatin. Sa' li aatinob'aal q'eqchi' wank xtusulal ru li aatin junjunq li nanawman cho'q xk'ab'a' gramática. Sa' li xtusulal ru li aatin natawmank li xk'aj aatin li nayeemank re el artículo. Eb' li xk'aj aatin li naxjultika junesal ut malaj xk'ihalil li k'a'aq re ru. Qatzolaq xk'ab'a'eb' junqaq li k'a'aq re ru. Li pix. Li mol. Li b'oqleb'. Li xaab'. Li punit. Li tasal hu. Li ochoch. Li mesleb'. Li che'. Li ochoch pek. B'antiox eere xek'e eech'ool rab'inkil li qak'anjel. Xqak'e b'i chi wulak sa' lee junkab'al. Tzoloqo q'eqchi'. Xik wi' chik qe xkawresinkil junaq li k'anjel toj sa' jun kutan yooqo wi' chik xk'eeb'al chi wulak sa' lee junkab'al. Choonume'q b'an, esilal xnumsi xmolamil li aatinob'aal q'eqchi', jo' roq ruq' xmolamil li k'iila aatinob'aal maay re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.